Would you be my Mr. Done, the done, done? I still got a lot of shit to learn. Inilah posisi gearbox pada sebuah truck mixer. Halo guys, selamat siang. Jumpa kembali dengan Mechanic Channel. Kali ini saya akan membagikan unboxing sebuah bearing, yakni bearing gentong besar untuk bearing gearbox pemutar gentong, yakni bearing yang bagian besarnya dalam sebuah gearbox yang fungsinya adalah untuk memutar sebuah gentong truck mixer. Ya guys, unboxing saya kali ini adalah sebuah bearing yang berfungsi pada sebuah gearbox untuk memutar gentong truck mixer, yang pada kali ini saya akan memperlihatkan tipe daripada bearing tersebut. Nah, ini dia guys, nomor partnya yakni F800730PRL, dan untuk kali ini saya mengambil contoh sebuah bearing dengan merek FAG. Oke guys, kita lanjut lagi. Sekarang kita langsung saja membuka box daripada bearing tersebut, dan segera saya lakukan bagaimana, dan nanti dapat kita lihat apa bentuk daripada bearing tersebut. Mari sama-sama kita lihat. Baik guys, talinya sudah saya potong dan saya tarik talinya, dan segera saya buka. Gimana bentuk daripada bearing ini dapat kita lihat berikut ini. Oke guys, perlahan kita buka. Ya, nah seperti inilah bentuk daripada bearing gearbox untuk pemutar gentong, dan ini adalah bearing yang besarnya. Kalau pada episode saya yang lalu itu adalah bearing yang untuk pemutar gear dalam gearbox, dan bearing itu lebih kecil daripada bearing yang ini. Oke guys, segera saja saya angkat bearing ini dari dalam boxnya. Kita keluarkan dari dalam boxnya. Nah ya, seperti ini guys bearingnya guys. Kita buka dulu kantong plastiknya. Ya, oke guys, nah seperti ini guys. Nah, nanti kita lihat bagian-bagian dalamnya. Nah, di sini ada number partnya. Ini tidak terlihat. Kita cari posisi yang tepat lagi biar dapat terlihat. Nah, itu guys, number part daripada bearing tersebut. Oke, selanjutnya kita lihat bagian-bagian daripada bagian dalam daripada bearing tersebut. Ya, kita angkat dulu rumahnya. Nah, jadi ada rumahnya guys. Nah, seperti ini guys. Jadi bentuk bearingnya menggunakan dua sisi pelor. Ya. Jadi bearingnya cukup besar dengan menggunakan dua jalur pelor. Ya, seperti ini guys. Nah, jadi bearing ini nantinya dipasang di posisi mana dalam sebuah gearbox dapat kita lihat bersama-sama, dan ikuti saya terus di mana posisi daripada pemasangan gearbox ini. Maksudnya bearing ini pada sebuah gearbox. Oke, ikuti saya terus. Nah ya sahabat duta mekanik, nanti posisi bearingnya akan dipasang di sini. Nah,
akan dipasang di posisi gearbox ini, tepatnya di sini nih. Nah, yang ini nih. Ini adalah bearing. Jadi dia dipasang ke posisi itu pada sebuah gearbox mobil mixer untuk pemutar gentong. Ini adalah bearing yang besar. Oke sahabat, kita lanjut lagi. Ya sahabat duta mekanik, inilah posisi daripada pemasangan gearbox gentong mobil mixer yang realnya ya seperti ini, dipasang di sini. Dan ini adalah posisi yang sudah jadi. Kalau tadi posisinya sudah dibongkar, dan ini adalah sudah jadi. Jadi posisinya di sini untuk gunanya memutar daripada gentong ini. Iya, sahabat duta mekanik. Nah, semoga apa yang konten yang saya buat ini bermanfaat bagi tuan-tuan semua. Dan jika tuan-tuan suka dengan konten ini, jangan lupa like, subscribe, dan komennya. Oke, sampai jumpa lagi dengan konten-konten